Sefela sa go lebogela thobo. Sefela sa Pesalome se se kwaletsweng mo Pedisi. Se opedisiwa ka kwadi ya dithapo. A Modimo o nne boitshwarelo le rona, o re tshegofatse, a o re phatsimisetse sefatlhego sa ona. Sela, gore tsela ya gago e lemogiwe mo lefatsheng, le pholoso ya gago mo ditšhabeng tsotlhe. Merafe e tla go baka Modimo, ditšhaba tsotlhe di tla go baka. Merafe e tla itumela, e ipela, ka gonne o a tlhola ditšhaba ka tshiamo, o goga merafe mo lefatsheng. Sela, merafe e tla go leboga Modimo, ditšhaba tsotlhe di tla go leboga, lefatshe le ntshitse thobo ya lona. Modimo, e bong Modimo wa rona, o tla re tshegofatsa. Modimo o tla re tshegofatsa, mme dikhutlo tsotlhe tsa lefatshe di tla o boifa.